Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. Ya, Saudara, Dinas Pertanian Bengkulu Tengah memastikan bukan penyakit jenis ngorok yang menjangkit hewan ternak kerbau yang mati mendadak beberapa pekan lalu. Pelaksana tugas Kepala Dinas Pertanian Bengkulu Tengah, Hilmi Yuliandri menjelaskan, jenis penyakit yang menjangkiti hewan ternak warga di Kabupaten Bengkulu Tengah beberapa pekan lalu yang menyebabkan kematian mendadak bukanlah penyakit ngorok, melainkan hewan ternak diduga keracunan benda sesuatu, semisal pestisida yang menyebabkan hewan mati. Meski demikian, Hilmi meminta para peternak tetap menjaga kebersihan kandang serta memantau keluar masuk ternak terutama dari luar daerah. Untuk Kabupaten Bengkulu Tengah dapat dikatakan kemarin hasil sampel dari Lampung sudah masuk dan alhamdulillah memang bukan ngorok nih. Ngorok bukan, Jemberana juga bukan. Nah, indikasinya memang tadinya kita curigai ke arah itu, ke arah ngorok. Hasil lab itu ternyata tidak membuktikan itu, alhamdulillah. Dan kita juga sudah menghimbau kemarin kepada seluruh kades untuk pertama meminta kepada peternak untuk menjaga sanitasi kandang. Kemudian memantau seluruh keluar masuknya ternak dari daerah lain. Dinas Pertanian sendiri telah memberikan suntikan pada ternak dan juga vitamin agar ternak terus sehat. Sejauh ini diketahui ada 5 kasus ternak mati mendadak. Distan telah memeriksa kasus tersebut di laboratorium Lampung. Ternak diyakini terpapar racun saat tengah dilepas liarkan di tengah hutan. Kabupaten Bengkulu Tengah, dari Irawan, TVRI Bengkulu melaporkan.